Ó ne'ebé mak tan de'it moris, ó tenke husik família hodi la'o dook. Korajen no forsa nafatin ba ó. Dalan ne'ebé mak agora ó la'o, la ema hotu mak bele hasoru. La fasil ba ema hotu atu esforsu mesak hanesan ho ó. Tanba esforsu tomak ne'ebé ó hala'o, família mós sei la hatene, no la sente. Dala ruma situasaun balu obriga ó atu diskute hasoru rasik ó-nia hanoin. Ho ó-nia hanoin sira-ne'e hotu dala ruma halo matan-been sulin, habokon ó hasan ho razaun ne'ebé mak la fiksu. Kolen, triste no tanis ne'e sempre hamaluk ó, wainhira la iha tilun seluk atu rona ó ibun nia lian. Situasaun sira-ne'e tenke obriga ó hodi hasoru mesak. Tanba dook ona husi família, no la iha ona kabaas ne'ebé prontu hamriik hodi ó sadere ba atu halakon netik ó-nia todan hotu. Maibé só ó mesak de'it ona mak luta hasoru dalan sira-ne'e hotu. No sempre hatán buat hotu di'ak de'it ba família, wainhira mosu perguntas kona-ba ó-nia novidades.